Nyan keuh bèk tapeukabe-peukabe mak seudeukah, ha? Ya, meuseu na hak ék tajok, kaku keu bu, meuseu ilôn hana ngon jok, kaku ilèe. Meunyoe na tajok, nyoe na tabantu. Teuma teungoh hana lom tajok, leubeh göt. Nyang lagèe lawét nyoe, daerah-daerah lôn, lôn kalon, asai ka seumukoe, ha? Ka troh ureueng jak lakèe sumbangan, kadang troh saboh ikat sapo geupeusaho umpang di rumoh. Nyang ladôm pèk-pèk ureueng. Umpang, umpang. Umpang lé, umpang lé. Hanjeuet kheun-kheun nyan. Kiban cit ék taboh, taboh, ha, ék taboh ka keuh. Nyang bak takheun-kheun nyan keunong teuk nyang beutôi-beutôi, nyang ikhlas-ikhlas. Pakriban, meuefek watèe. Ka ék taboh ka keuh, tatulak beugöt-göt. Ittaqillaha walau bisyiqi tamar. Beuyo lé gata keupada Allah walau deungon seubilah kurma, walau ngon bacut kurma, teutap tameuseudeukah. Tiep uroe, tiep uroe. Leubeh-leubeh lam puasa, lam puasa mudah tameuseudeukah. Peugöt teumon aja bu leubeh bacut, mak bujai bacut peugöt teumon, meuseudeukah keu teutangga. Peusan Nabi, apabila kamu masak sayur, perbanyakkanlah kuahnya. Ya, keupeue tameuseudeukah, meuseu tagun kuah, beuleu ju ie neuboh. Nangkot lé krek neuboh ju ie dua boh droe. Ibalah-balah ureueng nyang keu inan. Hai jok seudeukah putra anteuk, hana eungkot, teungku nyoe eungkot, hana teungku, paki teuma nyan keuh. Oh, putra roh? Nang kuah mantong. Teuma teungku kuah paki tajok keu ngon. Hai teutabah ikhlas tajok. Di ureueng teurimong kok mangat até geuh. Nyoe kheun ureueng tuha, meunyoe putra peugah idéh. Meunyoe ata pré gambé mamèh. Kamoe na? Ata jok ikhlaih. Kok gura nyoe keuh? Asoe sagai, paki nyoe tulông siat. Meunyoe nyoe ék roh kuah sagai hana asoe. Kok seunang kok? Kok galak? Tapi ikhlaih tajok ngon muka mamèh. Kuah-kuah mamèh. Abu ayah ureueng chik nyang berbahagia, ka panyang that lôn peugah keunan. Padum macam kana roh nyang geusöm lé Allah, hana geupeugah bak geutanyoe, geusöm ata nyang rahasia nyan. Teuh tanyoe, nyang teungoh tapeugah tanyoe putra? Ha? Ridha Allah bak buet taat. Padum boh kana? Lhèe. Óh lheueh nyan geusöm lé Allah murkanya Allah bak buet maksiet, walau kecil. Maka bèk peuremeh buet maksiet. Teuh cuba ubeut abu lagèe contoh mak kan. Tatiek taruwah ie bak jalan. Musibah gob uap buet geutanyoe, ie tapreh bak jalan abu, reubah gob, nyan mungkar. Atau nyang ubit-ubit laén mak, lampôh-lampôh lông, peue urusan, tiek aju ulèe-ulèe udeueng keunan lam lampôh. Berhubung tanyoe lampôh teuluwa, tatiek aju hinan. Icôm bèe sagai lé gob. Mau ulèe udeueng mak bayang tu, padum uroe habéh bèe. Na peue tahirup-hirup tanikmati trôh 3 minggu bèe. Meulanya gob mentang-mentang lampôh geuh nyan. Paki nyan, ilông lampôh droe keuteumpuan. Ilông nyan lampôh droe, ilông hana urusan ngon droeneuh. Ka jeuet, hana peue, lampôh droeneuh, lumpu ata droeneuh. Tapi tajaga siat, bèe bangké nyan bèk itamong lam lampôh lông. Tajaga? Ata dakwa ureueng daerah lôn ui deh. Urusan lé, lampôh-lampôh lông. Ulèe eungkôt, ulèe eungkôt lông. Ulèe nyang tik lông. Urusan. Teuma tabalek teuk, ka jeuet lampôh-lampôh droeneuh, ulèe udeueng, ulèe udeueng droeneuh, bèe, bèe ata droeneuh. Tajaga that, bèk tamong lam lampôh lông. Tiba geuh. Hai, tameudawa keunan nyan. Meukiban cit, nyang keuh, tajaga nyang setiap yang menyakiti sesama mukmin itu mungkar. Ya, contoh ubeut lagèe tapeugah bunoe mak, neutiek beurangkapeue jih bak jalan. Neutiek kulét pisang, reubah gob, nyan mungkar. Ka padum boh kana? Óh lheueh nyan, nyang berikutnya, le ma tapeugah habéh, bèk tapeugah habéh, han sép watèe, hana meupeugah peue laén. Berikutnya, geusöm lé Allah malam Lailatul Qadar. Fil layali, dalam segala malam. Allah na neujok saboh malam nyang nilainya khairum min alfi syahr. Lebih baik daripada 1000 bulan. Pajan geujok lé Allah nyan? Dalam Ramadan. Pat malam nyan geupeuduek lé Allah, hana geupeugah pat, geusöm. Keupeue geusöm? Lituhya jami'a lailatiha. Supaya tapeuudép mamandum malam Ramadan. Maka hana geupeugah pat, meunyoe meuseu geupeugah pat lé Allah, malam 15 beuh Lailatul Qadar. Ka keuh malam 15 sagai geujak ureueng, tari patah meulasan. Nyang na geujak lé ju ka mupat. Atau nyang ka meurumpok geubri lé Allah. Nyoe lé droeneuh ka na meurumpok Lailatul Qadar. Na geujak lé ju. Geujak lom? Han. Maka geusöm lé Allah. Berhubung geusöm, hikmahnya supaya ubena malam Ramadan nyan sibuleuen tapeuudeb. Minimal peuudeb malam Ramadan, minimal, paleng kureueng mak ka, meuteumeung Abu seumbahyang Isya berjamaah, meuteumeung taraweh berjamaah, meuteumeung suboh berjamaah. Teukeudi malam nyoe geutanyoe beuklam, beuklam na taseumbahyang Isya berjamaah, meurumpok taraweh. Oleh nyan na taseumbahyang suboh berjamaah beungoh nyoe. Teukeudi beuklam Lailatul Qadar, geutanyoe ka rhoh taibadah dalam malam Lailatul Qadar. Nyan paleng kureueng. Ka teukeudi hai, hai peue laén, hai peue laén. Man pat dasar Lailatul Qadar nyan, Abu? Awai baroe jih kan na ureuëng cerita-cerita bak Nabi tentang seorang laki-laki awak Bani Israel. Jigulam-gulam peudeueng jak prang kafé seulama 1000 bulan. Ipeugah lé ureuëng bak Nabi, Nabi kuyut geudeungoe, Nabi hireuen geuh dan sangat punya keinginan bak Nabi, "Ya Allah, ya Rabbi, andai kata umat lôn jiteumeung peulaku lagée nyan, galak that lôn." 1000 buleuen. Icok peudeueng jak prang kafé sabe-sabe awak Bani Israel. Hingga Nabi ban geudeungoe ceurita nyan galak geuh that-that, hingga geuleueng jaroe bak Allah. Geukheun lé Nabi, "Ya Rabbi, ja'alta ummati aksaral umami a'maran wa aqallaha a'malan." Ya Allah, neupeugét lé Droeneuh, ya Allah, umat lôn umat nyang paleng paneuk umu dan nyang paleng dit peubuet amai. Berhubung umu jih paneuk, hana panyang, amai pih cukôp dit, ya Allah. Andai kata neubi, ya Allah, lagée ceurita awak Bani Israel nyoe, galak lôn, ya Allah. Meugeujok teuk Lailatul Qadar. Nyan asal usul, Abu, keujadian phon hingga geujok lé Allah malam Lailatul Qadar, khairum min alfi syahr, lebih baik daripada 1000 buleuen. Muhammad, nyan awak Bani Israel nyan jigulam-gulam peudeueng jak muprang 1000 buleuen, Muhammad. Nyoe lôn jok keu umat gata, iteumeung peubuet ibadah malam Lailatul Qadar leubeh gét daripada 1000 buleuen. Kiban muphom, andai kata mak kon, Abu, roh tabaca Quran malam nyan. Nyan lagée ka neubaca Quran seulama leubeh gét daripada 1000 buleuen. 1000 buleuen meunyoe tapeugét keu thon padum, 83 thon padum? 4 buleuen. Padum thon? 83 thon 4 buleuen. Nyan nyang tapeugét keu thon. Meuseu roh neumeuseudeukah malam nyan, kan? Ban neumeuseudeukah malam nyan, lagée neumeuseudeukah 83 thon 4 buleuen. Meuseu neubeudôh malam nyan neuseumayang tahajud, ka lagée neuseumayang tahajud 83 thon 4 buleuen. Atawa malam nyan kadang na seumayang taraweh, lagée ka na seumayang taraweh 83 thon 4 buleuen. Na neubaca Quran, lagée ka neubaca Quran 83 thon 4 buleuen. Pajan teungku teujadi Lailatul Qadar, Allah neusöm. Walau seubahagian ulama na neuprediksi, itu sekedar prediksi, mak. Le peundapat ulama nyang neupeugah, Abu, teujadi Lailatul Qadar nyan lam Ramadan, bisa jadi bak phon, bisa jadi di pertengahan, bisa jadi bak akhé. Na nyang neupeugah lom lé ulama, teujadi bak nisfu nyang keudua, berarti nyoe ka itamong. Malam 16, malam 17, malam-malam ganjil geupeugah nisfu keudua. Tapi umum ulama berpendapat, terjadi Lailatul Qadar itu pada 10 yang akhir di malam ganjil. Ka itamong? Gohlom. Uroe nyoe padum? 19. Meunyoe meunan, nisfu terakhir, 10 terakhir, 21 malam ganjil, 23, 25, 27. Namun maklum nyang leubeh jeulaih lom, ta-eu peundapat Imam Ghazali meutuléh lam kitab I'anatut Talibin pih na nombor 257 sampai na salah. Ha? Jadi dipeugah lé Imam Ghazali, bisa tateumeung Lailatul Qadar, Abu, meunyoe taneuk tanda bupah, itu sekedar prediksi, jeuet ta-eu taleueng mak dari malam peue phon rot Ramadan. Geutanyoe malam peue phon? Selasa. Geupeugah lé Imam Ghazali itu prediksi. Apabila terjadi 1 Ramadan itu pada malam Lasa, maka akan terjadi Lailatul Qadar itu pada malam 27 Ramadan. Ka lewat? Gohlom na pat preh. Nyang meunan mulai tiep malam bèk jak aju. Preh aju jak malam 27. Itu prediksi. Nyan ata geutebak-tebak lé ulama, walau dengan bukti na pernah geuteumeung-teumeung barokon. Teuma na pat tatanda deungon na. Dzakaral ulama'u li lailatil qadri alamatin. Geuseubut lé ulama na padum-padum boh mak tanda Lailatul Qadar. Teukeudi neuneuk tanda. Teuma keu masalah na meurumpok ngon hana, tanda nyan teuseurah, taeu meutuléh meunan mak kan. Toh tanda antara laén apabila memang malam nyan Lailatul Qadar, qillatu nabhil kilab. Pertama, malam nyan dit su asèe. Ya, jimuroh asèe malam nyan dit. Nyoe barokon pama taeu aat ka nyoe hana seungab. Na asèe mantong bak tanyoe. Ka hana pat tanda. Hana asèe, Bu. Ka tanda phôn ka payah lé siat. Tatamong tanda keudua. Wa nahiqil khamir. Wa nahiqil hamir. Dan sedikit jimuroh keuleudèe. Na keuleudèe nyang meudan pih? Nyan pitah. Sapeue tan lagèe nyoe, pat tatanda. Bak makna khamir, kaméng, leumo, manok, seungab malam nyan. Pakon seungab? Karena ikalon malaikat. Geutanyoe han deuh taeu. Han deuh karena ka geusalôb, ka tasalôb ngon desya. Han deuh hana leumah. Awaknyan deuh, ilôn teuingat lagu keujadian keunan watèe geumpa di Pijai. Lôn tuan watèe nyan ka beuet i meuseujid, lôn bak kulah di rumoh lôn. Lôn jak lam mall lah, lôn peugah, lam lokasi mall. Jadi teungoh lôn dong-dong, lôn dong-dong, lôn deungoe teuk manok. Le manok lôn watèe nyan ateueh bak jambèe. Lôn deungoe manok gabu. Sekitar 1 menit sebelum terjadi gempa. Tinggai lôn, oh, musang inoe han, hantom keujadian. Gabu manok, krakrok, krakrok manok. Jadi, na sekitar siminét, baru goyang gambret donya. Baru goyang, oh, gempa tinggai lôn. Ya, jadi awai thèe lé binatang. Karena awaknyan hana nafsu. Ata-ata meunan leumah, geutanyoe ka ibalot lé nafsu, han leumah. Pakon seungab bak malam Lailatul Qadar binatang? Karena dikalon malaikat. Malaikat. Ka, dua boh. Nyang keulhèe tanda, wa 'udzubatil ma'il malhi. Dan sedikit leumah ie laôt. Na laôt nyoe? Hana, bèk tajak u Lubuk deh. Jadi ie laôt meunyoe jinoe nyang biasa uroe nyoe, phét, kiban tapeugah masin phét, meunan masin. Tapi ketika terjadi Lailatul Qadar malam nyan, nyan ie laôt mak, meunyoe taeu ibarat meunan 'udzubah. Sedikit, sedikit leumah, berarti kon masin that. Nyang keuh meunyoe rencana tanda, padum malam nyoe, meunyoe laôt deh. Jieb lé ie, jieb lé ie. Oh, nyoe ka meulaén. Nyang ka meulaén berarti Lailatul Qadar nyan. Óh lheueh nyan teuh lom tatanda, wa ru'yati kulli makhluqin sajidan lillahi ta'ala. Nyan bak malam nyan dit takalon makhluk nyang sujud keupada Allah. Ureueng le teungeut. Nyan malam nyan. Hana meukon, pakon Abu? Karena memang kelebihan luar biasa, tantangannya besar. Óh lheueh nyan teuh lom, ya, tanda, wa sama'i kulli syai'in yadzkurullahu ta'ala bi lisanil maqal. Dit takalon beurangkapeue nyang jiseubut Allah deungon babah. Jinoe cit mak deungoe teumasok beuklam daerah lôn Abu kan. Nyan óh taduek poh-poh 2 malam kadang tadeungoe seubut rata, rata bak meuseujid, bak meulasah sampai pagi. Begitu poh 4 aneuk miet barô kheun sawo, sawo. Óh lheueh nyan na nyang kheun bapak ibu, bapak ibu, lagu nyan. Jadi, rata meulasah gabuk-gabuk jinoe-jinoe. Ketika terjadi malam Lailatul Qadar, nyan su-su nyan hana. Di that-that. Ban taduek malam, tadeungoe kadang-kadang eunteuk na op sagoe jih, eunteuk tadeungoe awak beuet meudua droe. Oleh nyan putôh lé lom. Aneuk miet ho, ureueng beuet ho, teungeut kon. Mandum jaga. Tapi jaga ureueng kon lam ibadah, pakon memang laloe. Cit ka lagèe nyan geupeulaloe lé Allah, geupeulaloe. Nyan watèe teujadi Lailatul Qadar dit ureueng peubuet ibadah. Maka geutanyoe insya Allah kadang ka tatanda na, tateumeung tanda-tanda nyan, Abu, paling tidak tajaga mak. Oh, nyoe laén that suasana uroe nyoe malam nyoe. Berarti nyoe Lailatul Qadar, ka beudôh bagah-bagah ibadat. Ka, oleh nyan, wa kaunuha lailatun baljatun mudhi'atun musyarrakatun bil anwar. Keadaan malam Lailatul Qadar nyan, Abu, meuhambo cahaya, nyang meucahaya-cahaya dengan segala cahaya. Nyan bak malam nyan, nyan kiban hi, wallahu a'lam, Abu. Nyang ka pasti meunoe, keadaan malam nyan kan memang kadang hana buleuen, mak, hana trang. Meuseu teujadi 27 Ramadhan, maka hana buleuen-buleuen lé, na buleuen? Hana lé, ka seupôt. Tapi keadaan malam han sulet. Peungeuh. Peungeuh ngon peue? Bukan peungeuh ngon buleuen. Peungeuh lewat sinar nyang timbul daripada cahaya-cahaya bak sayeuep malaikat. Nyan keadaan malam nyan, teukeu di roh neuteubiet u luwa, Abu. Ban neukalon keadaan, nyoe pakon buleuen hana, tapi hi peungeuh langét. Nyan saboh tanda Lailatul Qadar. Mak meutuwah, Abu nyang berbahagia. Teuma watèe lagèe nyan peubuet teuh. Wa ahsanu ma yud'a fi tilkal lailati afwu wal afiyah. Seuneugét-neugét bak malam nyan, bak malam Lailatul Qadar, tameulakèe bak Allah, tameudoa adalah afu, keumaafan dan afiah. Keumaafan lakèe amphon bak Allah. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Nyoe sidroe teuh. Nyoe ramé-ramé. Fa'fu an. Allahumma innaka afuwwun karim. Ya Allah, Droeneuh ya Allah nyang Maha Pengampun lagi nyang Maha Mulia. Tuhibbul afwa, Droeneuh ya Allah nyang galak that neupeuamphon, peuamphon desya hamba. Fa'fu anni, neupeuamphon ya Allah daripada desya lôn. Oh, hanjeuet lôn neubu basa Arab, neukheun basa Aceh aju. Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah, neupeuamphon desya lôn, neupeuamphon desya lôn, ya Allah, cukup jai desya lôn. Malam Lailatul Qadar, nyan nyang gét tameulakèe bak Allah. Saboh teuk wal afiyah. Peue afiah nyan, tameulakèe peutolongan Allah, gét geutanyoe di dunia dan akhirat. Maka paneuk ringkas doa teukeudi hanjeuet laén, paleng kureueng Abu takheun, "Ya Allah, ya Rabbi, neubri keu lôn, neubri keu peurumoh lôn, neubri keu aneuk-aneuk lôn beugét di dunia ngon akhirat." Nyan arti daripada doa, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Kadang tameudoa basa Arab, tapi arti hana tateupeue. Na nyang meunan ureueng. Kheun-kheun sagai, kheun-kheun sagai, tanyong lé ngon geuh, nyan peue arti hom ka kukheun aju. Pat neuteumeung ata ku bak Quran, ku hafai. Ku kukheun aju lôn seumayang. Arti hana tateupeue, leubeh gét takheun deungon bahasa droe teuh, tameulakèe bak Allah nyang muphom 'oh talakèe. Nyang keu meunan paleng han, "Ya Allah, neubri keu lôn, neubri keu lakoe lôn, neubri keu keuluwarga lôn, keu aneuk-aneuk lôn, ya Allah, beugét di dunia, beugét akhirat." Nyan sabe-sabe geuyue meulakèe malam Lailatul Qadar. Mak meutuwah, Abu nyang berbahagia. Jadi, kesempatan nyan insya Allah mantong meunyoe tacok bak pendapat ulama yang mengatakan terjadi Lailatul Qadar itu pada akhir daripada 10 akhir daripada Ramadan. Insya Allah padum malam teuk. Taturi mak meutuwah Lailatul Qadar nyan lewat tanda-tanda nyang ka geuatô lé para ulama Allah. Teuma taneuk lom beupah hana teumeung, geurahasia lé Allah, itu sekadar prediksi. Keupeue tujuan Allah neusom malam Lailatul Qadar hana neupeugah pat? Lituhya jami'a lailatiha, supaya geutanyoe tapeuudeb ubena malam-malam dalam Ramadan. Bék tapiléh-piléh, bék meucéh nyoe malam 21 kujak, malam 22 kupiôh. Pakon hana neujak malam 22, malam geunab. Malam 23 jak lom, malam 25 jak, 26 hana jak. Nyoe model-model nyan seucara adat jeulaih han geubi lé Allah. Kiban cit, tacapai Lailatul Qadar itu dengan usaha dan doa. Pertama, tajak tapeubuet ibadah, nyang keudua, tameulakée. Ya Allah, gurôh, ya Allah, ibadah kamoe, ibadah lôn, ya Allah, di dalam malam Lailatul Qadar. Ka jeuet nyoe lôn rasa, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sekian dan demikian sajalah. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.